Ya, myit hkrum ai lam ahkyak dik ai re ngu hpe, mu chye saga majaw gaw, Chyum laika gaw myit hkrum ai lam ngu ai. Kaning re hpe tsun a ta? Ta myit hkrum ai lam nga jang, myit hkrum ai lam rai nga nga, n re ai, myit hkrum ai lam ga amyu myu nga majaw gaw, myit hkrum ai lam ngu hpa baw re nga ta hpe, anhte a Chyum laika hta anhte mada yu ra ai. Shawng nnan e ga shaka dingsa hpe shawng yu ga, kadun ai hku, Npawt Nhpang laika daw kaba 1 daw kaji 27 kaw na 28 hta kaning nga ta nga yang, shinggyim masha ni hpe Karai Kasang gaw, shi a hkrang hte bung ai hku nna, hkrang bung sumla hku nna, hpan da ai, num hte la hpe hpan da ai nga, tsun da nga. Dai majaw, Karai Kasang a hkrang bung sumla hte nga jang gaw, yawng gaw maren sha re. Amyu n ginhka ai, anum ala n ginhka, maren sha re ai. Dai majaw, Karai Kasang a hkrang bung sumla langai mi hpe nang aroi arip n mai galaw ai, n mai dip kabye dang sha ai, bai na dai wa hpe asai jahkaw na sat ai lam n mai galaw ai, hpa majaw Karai Kasang hpe galaw ai, Karai Kasang hpe hkat ai lam re ngu hku na, chye na majaw, ndai hkrang bung sumla ni hpe, anhte Karai Kasang hkrang bung re ngu hpe myit dum nna hkungga la ra rai ra ai, ngu ai, sak hkrung ahkaw ahkang, individual rights nga ai lam hpe, maren mara re lam hpe tsun dan nga ai. Dai hta, n tsun yang mung n ngut ai, n kran yang mung n dut ai, ngu ai ga nga ai hte maren, ngai Npawt Nhpang laika daw kaba 2 daw kaji 23 kaw na 24 hta kaning bai nga ta hpe, Karai Kasang gaw Adam hpe shawng, la wa hpe shawng hpan tawn da. Rai tim Adam gaw, shara gumau hkawm sam ai, n hkum tsup taw nga shi. Shaloi he lani mi gaw Karai Kasang gaw shi hpe, yup kaba de yup shangun nna he shi a garep nra la, bai na garep nra langai mi shaw la nna, dai garep nra kaw he ashan hte mahkra jahpring ya nna, shi a ningrum ningtau tai na matu Karai Kasang gaw, num Ewa hpe hpan ya ai da. Ya dai hpe Jinghpaw ga hku hti jang gaw, na wa n mu mada. Hebre Chyum laika hta atsawm hti jang gaw, la wa hpe a mying gaw, la ngu gaw masha ala hpe Ish nga, anum wa gaw Isha nga. Dai majaw, Ish ala wa kaw na, nra shaw la nna hpan tawn da ai wa re ai majaw, Isha ngu na nga. Dai majaw, nang rai mung ai, nye garep nra langai mi kaw na sha hpan ai wa hpa baw ngai, ga ga nga hku nga ta, nga na num ni hpe yuk ai hku, num ni hpe yawm ai hku, kalang anhte tsun chye, ahpyak chye. N re ai, ndai gaw kadai, kadai grau ai, kadai myat ai, kadai wa yuk ai ngu hpe tsun ai n rai nga, lahkawng pawng yang she langai re ai. Lahkawng rai timung langai re ai. Langai wa sha rang gaw n hkum tsup ai, Adam zawn e mau ahkre taw mat ai majaw, anum pai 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 hpan ya ra ai, ngu lachyum, dai de n sa wa shi. Myit ni a ga, parami hpyi bet re ai, hkum shan langai hta re ai, ngu ai de she, sa wa nga ai. Dan na ya, hpa baw mu lu ta nga jang e, ndai lam hpe shakawn kungdawn 133 ya anhte hti ngut sai, dai hpe, dai hta bai wa htawng madun tawn da. Ndai myit hkrum lam, maren mara re, num hte la mung maren mara re, ngu ai dai hpe tsawm a, htawng madun nga. Dai hpe, shakawn kungdawn 133 hta e, hpunau ni myit mang langai sha hte rau hpawng de. Kalang gaw, rau gaw hpawng de, tim myit mang langai sha n de myit n hkrum ai. Rai timung, ndai kaw gaw, myit mang langai sha myit hkrum nna, rau hpawng de nga ai kaw, Karai Kasang a htani htana asak a shaman ai chyeju gaw anga nga ai da. Dai nzawn e myit n hkrum ai kaw n nga, Karai Kasang a shaman chyeju n lu mai. Dai hpe, kawng sara wa gaw similes ngu ai, bung ai ga shadawn lahkawng hte shi matut nna shangang shakang tsun nga. Langai gaw, ga shadawn langai gaw, Arun a baw ntsa, Arun gaw hkinjawng agyi kaba re. Shi a baw ntsa e, ru jaw dat ai, chya dat ai, namman, jet ai namman, na, mura nadu, dai hpe, htura kaw na ru jaw dat yang, dai kaw na byawng hkrat wa he, baw kaw na nhkra mun, nhkra mun kaw na du hkawp, du hkawp kaw na le hkum hkrang ting, rap rap ra ra hpyen pyen pa pa, rai nna lui hkrat wa ai da, dai simile, ga shadawn langai rai sai. Lahkawng ngu na gaw, Htaw Lebanon mungdan hte Syria mungdan a lapran kaw nga ai Hermon bum maran gaw dai gaw pe 9000 jan e. Pe 9000 jan e kaw, wo, Mediterranean na panglai kaw na sumwi manu mana wa dung na, dai kaw numri manu mana htu ya jang hte, dai numri ni gaw lui abya hkrat wa ai. Ndai Hermon bum a lagaw kaw nang, Galilee nawng de daw de du hkra, yu hkrat wa ai lam nga ai. Loi dai kaw na, lep, kilomita 200 jan tsan ai kaw nga ai Ziun bum de htu abya hkrat wa ya ai. Htaw kaw na garan kachyan dat yang she, ndai Ziun bum, Yerusalem dai de hku hku hpang ra lam n nga ai, tsawm sha hkawlan mam ni tsawm ma tu lu nga ai. Dai zawn zawn de, myit hkrum mang rum rai shada, jaw jaw ya ya kachyan ai, garan kachyan hkat ai, dai kaw myit hkrum ai kaw she, Karai Kasang chyeju nga lu ai, nga na tsun da. Dai hta ga shaka nnan pat yu ga jang e, wora ga shaka dingsa na hpe bai kahtap nna shangang shakang da, Galati laika daw 3 daw kaji 28 hta, Hkristu Yesu hta Yuda wa mi ngu ai n nga, Heleni wa mi ngu mung n nga, mayam n nga, shanglawt n nga, lasha, numsha ngu mung n nga, yawng gaw maren mara hkrai rai nga ai jaw, yawng myit hkrum mang rum hte, langai hte langai shada, jaw jaw ya ya rai nna, myit hkrum nga ra ai lam hpe, sharin da ya lam hpe mu lu ai. Dai ga shaka ningnan hta dai hku na mu lu ai. Rai nna, 1 Korinhtu daw kaba 10, 16, 17 hta mung, ya de anhte hti mat wa hta malawm nga ai. Anhte law law wa rai timung, Hkristu ngu ai muktawng langai hta na sha rai ga ai re ai majaw, anhte mahkra wa maren mara hkumhkrang langai sha, Madu Yesu Hkristu a myit mang hkrum ra ga ai ngu ai hpe sharin da nga ai. Dai hta Mahte daw kaba 18 daw kaji 19 kaw na 20 hta, marai lahkawng masum kamsham ai myit hte, myit hkrum mang rum rai nna, Yesu Hkristu a amying nsang gang nhtawm, akyu hpyi yang da, sumsing lamu na nye Wa gaw shanhte akyu hpyi lam hpe madat ya nna, dai hpe jahpring shatup ya na ra ai, nga nna myit hkrum let rau hpawng de nna bungli chyawm galaw, chyawm gun chyawm hpai kaw she Karai Kasang lawm nga ai, nga nna Karai Kasang dai hpe she hkap la lu ai, nga nna tsun da nga ai. Ndai chyum ga ni yawng gaw myit hkrum mang rum rai, hkum shan langai sha tai nna, rau hpawng rau de, bungli chyawm gun chyawm hpai nga ai kaw chyu sha, Karai Kasang a shaman chyeju nga jaw ya nga lu ai. Anhte Japan sa, hpa majaw Japan sa ta, lam mi tsun ga nga jang gaw, anam hkyam sa nanhte tsun kau gaw, ndai Japan ni a mayam sat tai ai hku re. Ndai gaw anhte sat tai na, hpa na ndai ram, ndai bungli sa galaw ta ai, pyaw pyaw nga lu ni nanhte nkau lawm nga madai. Anhte shaman chyeju ra nna, ja gumhpraw law law sa tam la mayu ai shaman chyeju ra ai majaw, Japan du ai re. Dai majaw, anhte Japan du ai ni, ga ginchyum ai hku tsun ga nga yang, yawng myit mang hkrum nna, rau jaw jaw ya ya rai nna, chyawm hpawng de, chyawm gun hpai, myit hkrum lam ra ai ngu hpe, ndai kaw dai myit hkrum lam nga ra nga ai ngu hpe mu mada lu ai. Ya, myit hkrum lam grai ahkyak wa hpe mu mada ai. Shaloi gaw, Chyum laika na myit hkrum lam ngu gara hpe tsun nga ta ngu hpe rai naw, myit yu ra ai. Myit hkrum lam ngu ai, myit hkrum lam myu hkawng sum nga lu, kadun ai hku tsun nga ai jang, langai gaw, unity in uniformity. Yawng mahkra uniform, mahkra bung ra ai. Dai nanhte nkau mi, nanhte loi kaji ai majaw nau n dep na sai, anhte gaw grai dep ai. Nai masala, Ne Win wa a hkang hta, anhte yawng hpe myen pakang bu kau shun ai. Ngai moi de n bu ai. Palawng ni galoi n bu ai. Dai n chye bu ni yawng hpe, Kaga, lawng pen chywi bu ai baw zin tsa mung n nga mat mahkra, rim kabai kau. Mahkra lungji chyan hkrai hkrai sai. Sa, rai nna gaw, anhte kut hkai pa dai shaloi nga ai, hpung up sara Usa Lahtaw gam ya nga sai. Shi gaw, pawt pawt sha mi nga na, gat hkan e, hkahku lungji hpe bu hkra, sam bu hkra, anhte Jinghpaw ni bu ai dai bu na, nga hkawm ai. Dai gaw, U Ne Win wa yawng maren mara rai rai, unity in uniformity, top down, tamin tatan sanit, ngu ai hku na, yawng e woi matsan na, yawng e lungji lubu kau shangun e. Dai zawn zawn e, unity in uniformity ngu nga ai. Bai langai mi gaw unity in diversity. N bung hkat ai lam ni loi li nga ai, rai timung, dai ni hpe madung n dat ai sha, grau madung ai lam hpe mahta na, yawng gaw myit mang hkrum let, dai hpe chyawm gun chyawm hpai, n bung hkat timung, chyawm gun chyawm hpai lam hpe she Karai Kasang ra ai, ngu ai lam, ndai Npawt Hpang laika daw pa 11 daw kaji 1 kaw na 9 hta madun da ai Babela langchyi, gaw ai Babela langchyi a mawmoi hpe kachyi mi nhtang yu ga. Koloni prat e gaw up hkang ai shanhpraw du ni woi hti e gaw, ndai Babela langchyi gaw ai ni gaw, lahtut lamu dep ai langchyi gaw nna, lamu sumsing lamu du ai hkawat chyinghka wa dumhpaw nna, anhte Karai Kasang hpe hkat na matu, dai hku na, hubris ngu ai, shinggyim masha rai tum ai myit hpe Karai Kasang gaw kalang ta yu sa nna, yawng hpe shanhte hpe shanut kau ai, shanut kau na shanhte hpe ari ahpyi jaw ai hku nna, shanhte hpe dai shara kaw nna ga ntsa ting de shabra kau dat ai. Dai majaw, dai mare langchyi hpe shanhte n lu gaw mat sai, ngu ai. Ari ahpyi jaw ai hku nna, dai hpe hti ai re. Ya koloni up hkang ai hpang prat post colonial period ya ten hta, bai yu maya masha grassroots level kaw na masha ni hte, dai ni a myi jut hku nna, bai hti yu wa shaloi gaw, mi na hte mi shai mat wa. Npawt Hpang laika daw pa 11 daw kaji 2 hta, kaning nga tsun dat ai, shanhte Shina mung pa layang langai hta de nga ma ai. Shaloi gaw dai shanhte ngu kadai hpe ngu ai i, ngu ai ga san, bai rai wa sa. Shaloi jang gaw shanhte ngu gaw kadai re ta ngu shaloi, Npawt Hpang laika 11 hpe sha, n hti sha, shungdu de bai yu ra. Npawt Hpang laika daw pa 10 daw kaji 8 kaw na 9 hta. Ham a kasha, Ham gaw, Ham, Jahpet, Noa a kasha, matsa mawa hkrum mat ai Ham hpu wa le, htan chyang ni a kawa. Ham a matu mara ni gaw, jau gawng kaba ni rai ma ai, nga na tsun da ai. Jau gawng kaba ngu dai hpe, dai gaw translation sha re. Dai Hebre ga hku bai tsawm ai shaloi gaw, Gibor Sayit ngu ai. Gibor ngu gaw, manu mana magrau grang ai hpyen jau hku kaba ngu ai lachyum re. Sayit bai nga sa nga jang gaw, matse labye nga hku bai rai sa. Loi he, matse labye hpe dang ai gaw, jau gawng ai re nga majaw, shanhte gaw, jau gawng ngu nna, ndai Ham a kashu kasha rai nga Nimrod gaw, jau gawng kaba re ngu hku sha she ka kau, dai hku si. Ya dai Hebre ga hpe madung la jang gaw, Gibor nga jang ai, grai ru ai hpyen jau hku kaba ngu lachyum rai sa. Sayit ngu gaw, matse labye ngu rai sa. Shaloi gaw, ndai hku mung, jau gawng ngu hku sha ndai, du sat matse labye zawn, grai n hkru n hkrang dik ai hpyen jau hku kaba ngu hku lachyum bai pru wa. Dai majaw, Npawt Hpang laika daw pa 10 daw kaji 10 hta, Nimrod, ndai Ham a kashu Nimrod gaw, Babelon, Babela hpe de da ai hpyen jau hku kaba wa rai nga ai, ngu lachyum pru ai. Dai majaw, daw kaba 11 daw kaji 6 hta, shanhte gaw amyu langai, ga langai sha shaga ai. Ndai Babela langchyi de gaw ai ni gaw, unity in uniformity, mahkra myu mi sha, yawng myen dangpai sha bu na, yawng kapyi sha na, yawng ga langai sha ga na, ngu ai, unity in uniformity ngu ai de, dai de sa wa hku rai. Rai tim, Npawt Hpang laika daw ba 11 daw kaji 8 hta, shing rai, Yehowa gaw shanhte hpe dai shara kaw nna, ga ntsa ting de shabra kau dat mu ai nga, explosive form hpe n lang ai, atsawm hti jang gaw, ga ntsa ting de wa kau shangun mu ai, ngu ai lachyum pru nga ai. Dai majaw, dai ni gaw, ndai daw kaba 10 daw kaji 5, 20, 31 ni hte rawng ai hpe madung hti mat wa shaloi gaw, dai ni gaw tinang nang a mungdan, buga, tinang nang a amyu hte shaga ai ga, abaw asang, kaga ga rai nga ma ai, nga na, daw kaji 5 hta tsun da nga ai. Dai majaw, ndai Karai Kasang sa wa kau shangun ai, sa dat dat ai ni gaw, Karai Kasang ari ahpri jaw ai hku na shabra kau dat ai ni n rai, shanhte hpe act of liberation, sa shalawt la ai, dai she rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai kaw na myit hkrum lam ngu gaw, unity in diversity, n bung hkat ai timung, lama ma hpe pawng galaw na shaloi gaw, myit mang shabawn la na chyawm galaw ai hpe tsun nga ai. Dai majaw, Karai Kasang ra ai myit hkrum lam gaw, unity in diversity ngu ai hta re ai. Dai hpe Roma 12, 4 kaw na 8 myit anhte hti sai dem, hkumhkrang langai sha, daw shan langai mi gaw law law rai nga ai da. Rai tim, daw shan langai mi hta sha, dai asung n shang lu zawn, kadai mung kadai, tinang a chyeju kumhpa lu la ai shajang ai hte maren, hpungtau wa hpungtau, hpung sara wa hpung sara, tinang ang ai shara kaw, dai Madu a hkumhkrang, dai Madu a hkumhkrang hta langai sha tai let, gun hpai ang ai lit ni hpe kabu gara gun hpai na rai ra ga ai. Dai majaw, Karai Kasang ra ai myit hkrum lam gaw unity in diversity re hpe mu lu ai. Dai hpe tut ga shadawn yu jang, unity in uniformity mahkra ai myu mi hta di kau ai. Dai n re ngu hpe, ga shadawn langai gaw, Alexander the Great ngu ai, Greek Hellenic ni a emperor wa, BC 300 ning ram de rai sai nga ai wa. Shi gaw yawng hpe tsawra ai hku na shi a npu ai shi up la lu ai dai ten na mungkan mahkra hpe shi up kau ai. Dai kaw yawng myit hkrum mang rum rai na matu gaw, yawng hpe Hellenize galaw kau ra, Greek htunghking hkrai, Greek makam masham, Greek laika, Greek ga, dai galaw kau jang e, mai na re nga na Hellenization program woi galaw ai. Ya, dai hku na woi galaw yang, shi masum mali ning sha emperor lu galaw ai. Dai hpang shi si mat ai, sak naw kajing si ai. Shaloi gaw dai shi Hellenization program gaw mahkra jen mat ai. Sum mat ai hpe mu lu ai. Masha ban mi pyi n hkam lu. Dai nau tsan ai kaw n yu ga, nani ha yu ga nga jang, General Ne Win wa 1960 ningjan hta shi woi galaw ai. Extremely, dai shaloi na ka tawn da, English laika hku na shi lap ka tawn da gaw, extremely centralized policy da. Bahu uzi sanit manu mana ja ai hku na uzi lang ai da. Bai na, extremely Burmanized da. Myen mayawng e Myen shatai ai da. Dai hku na woi up ai. Dai unity in uniformity hku na woi up ai. Ban mi pyi hkum tsun, 26 ning sha hkam ai. Dai hta jan na, dai ni du hkra naw machyi taw nga gaw, shi e dai hku na Pinlung tsa chup hte galaw ai Pyidaungsu hpe mahkra hka kayau kau ai majaw, dai ni du hkra Pyidaungsu sikdat ngu ai hten za mat ai, dai sha nga mat ai. Dan na, anhte Hkristan hpung ni jawm hpawng galaw ai lam hta unity in uniformity hpe hkap la da ai, top down, htun tsa kaw na le mu de, amying jahkrat ai. Dai baw kun, unity and diversity hpe hkap la na, bottom up, npu kaw na ntsa de kaw lung wa dai kun, ngu ai hpe, malai masa lahkawng hpe myit yu ai shaloi gaw, anhte hkalup hpung ni gaw ga pyi nga ai. Where there are two Baptists, three opinions. Hkalup hpung lahkawng, masha lahkawng rai jang, myit yu ai lam gaw myu masum mali pyi pru wa ai da. Dai majaw gaw, anhte gaw unity in uniformity ngu baw de, hkalup hpung ni kachyi mi n sa lu ai hku rai nga ai. Ndai bottom up she re ai. Htawn ntsa kaw na taming tatan sanit aming jahkrat ai baw n re ai. Nang npu kaw na chyawm bawng chyawm bang, chyawm she manu mana karin la hkat na he htawn ntsa de, yawng wa, yawng ra ai hpe bai wa galaw, wa pawm hpawm myit jahkrum nna, bungli bai jawm galaw ai re. Dai majaw, unity in diversity baw myit hkrum lam hpe she Karai Kasang ra ai. Anhte hkalup hpung ni mung dai hpe manu mana manu shadan ai, local church autonomy ngu ai, buga hpung a hkaw ahkang ngu ai, dai hkrai hkra, masha langai mi a individual rights ngu anhte rai sai. Hkalup hpung ni, ya, America mung ai hkalup hpung law dik ai mungkan e, law dik ai dai, dai majaw individual rights America kaw grai tsun ai. Local church autonomy ra kaw le. Ya, dai majaw, ya, dai ni, nanhte tsun shaga kaw mung n dum shami n-gup mat mat ai le. KBC ginjaw nga. KBC gaw ginjaw n re. Anhte hkalup hpung hta ginjaw ngu n nga. Kachin Baptist Convention she nga gaw English hku. Tsun mayu gaw, Jinghpaw Wunpawng, hkalup hpung, mung zuphpawng hte, mung zuphpawng yawng, yawng, yawng. Dai kaw ana nga di gaw mung zuphpawng yawng dai, bottom kaw na up rai ra. Nang ndai gaw bottom kaw tsawm sha bawng la na yawng, htaw de la lung ai rai ra ai. Dai hku na, anhte ginjaw nga, Myen mung hkalup hpung ginjaw nga, dai mung n re, Myanmar naingan atin chup nga, atin chup n re, hpa baw rai tang ai yang, ndai Myanmar mahkra mungkan, Myen mung ting hte seng ai hpe she tsun ai, dai hpe dum ra ga ai. Dai majaw hpungdim hku na gaw lata de kaga lam kamsham ai ni hte Hkristu Yesu hta hkum shan langai sha tai ra ga ai ngu ai lam hpe anhte sharin la saga ai. Dai zawn tai ai hte na matu gaw, shada da myit hkrum ra ngu ai dai gaw, ahkyak zaw si kaba rai sai. Dai hpe mu chye da sai. Dai myit hkrum lam gaw, gara mahtang Madu Karai Kasang ra ai, ra sharawng ai rai ta? Hkum dingnung hta myit hkrum ai, top down, unity in uniformity kun, shing n rai, n bung hkat ai lam ni law li nga timung, unity in diversity, mai pawng hpawm ai lam hpe tsawm sha la nna bottom up re ai dai mahtang, anhte la ai baw rai kun ngu hpe yu yu shaloi gaw, ndai unity in diversity re ai. Dai hpe unity in diversity re ai ngu hpe chye sai. Chye timung, dai hpe byin lu hkra gaw naw ra. Dai byin lu na matu gaw, jahtum hpungdim tsun ga nga jang gaw, Hkristu hta rawng ai myit nan, nanhte hta mung rawng nga myit ga, nga Hpilipi laika daw kaba 2, nnan daw hpe yu jang, dai mu lu ai. Yesu Hkristu a myit masin anhte kaw rawng ai ngu, hpa baw ni tang ai yang, nambat langai, daw kaji 7 hta rawng ai. Hpilipi 2 daw kaji 7 hta. Tinang a hkum hpe shagawm kau ai, tsawra myit. Hpung hte seng ai mahtang, Yesu Hkristu hte seng ai mahtang, madung, ngai, nambat langai n re. Tinang a hkum hpe shagawm kau ai, tsawra myit. Lahkawng, Hpilipi laika daw kaba 7, daw kaba 2 daw kaji 7 bi daw hta, yu maya, matsan mayan masha ni maga de tsap nna, dai ni hte identification, identify with the general people, general public, ngu ai re ai. Bai, nambat masum gaw, Hpilipi daw kaba 2 daw kaji 3 hta, kaga wa gaw tinang hta grau ai, ngu ai hku myit la nna, shagrit shangai ai myit rawng ra ai. Ya gaw, nang grau, ngaw le zup, ngaw le zup nga dai kaw na, anhte hpung ru n ra byin wa lam ni, tinang a shara hkan yak wa ni dai re ai. Dan na, manang wa mahtang grau nga ai ngu hpe chye hkam la ai, shagrit shanem ai myit. Nambat jahtum na, nambat mali, ndai gaw, daw kaba 2 daw kaji 4 hta rawng ai. Masha gale hte seng ai lam hpe mung myit yu nga u ga. Tinang hte seng ai, tinang a matu sha n myit ai, masha gale hte seng ai hpe myit yu chye nga u ga. What can I gain from him? Shi kaw na ngai hpa baw amyat htuk lu na ta? Ngu ai, n re ai dai anhte, Yesu Hkristu a rawng ai myit gaw, What can I do for you? Na a matu ngai hpa baw galaw lu ta? Hpung a matu ngai hpa baw galaw lu ta? Ngu ai, Yesu Hkristu hta rawng ai myit nan anhte hta rawng nga yang gaw, Madu Karai Kasang ra sharawng ai myit hkrum lam hte anhte ndai shi a hpung hpe de gaw nna, sakse hkam ai lam, karum ntum lu ai lam, nhtoi jahtoi lu ai lam, awng dang wa na re, ngu nna, nanhte hpe ndai hte mi htawn shalai ya re law, chyeju grai kaba sai.